Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Tikayang'ana muzaka zomwe Lazarus Chakwera akhala mtsgoleri wa dziko lino la Malawi. Kupatula kukwera kwa mitengo ya zinthu ndikukhazikika kwa katangale m'boma lawo, china chomwe chikuoneka kwambiri ndikuchotsedwa kwa nduna ndi omuthandizira pa ulendo womwe iyeyu malingana ndi kuyankhula kwake kwa nthawi ya kampeni ija akulunjika kukenani anthu onse omwe iyeyu wawachotsa m'boma lake ndikamba kuganiziridwa kuti akupanga nawo zakatangale. Lachiwiri pa 25 Oktoba mchaka cha 2022 mtsogoleriyu anachotsa ntchito a Robin Lowe ndi achiwiri awo amadaliswa kambauwa werema omwe anali nduna zakunduna wa zaulimi. Onsewa akuganizidwa kuti sanayendetse bwino ntchito zina zakunduna wawo. Utsogoleri wa Achakwera ukuchoka anthu kungochotsedwa kamba kaziphuphu ndi katangale, ndipo mwina ndizoona zomwe manena a Joshua Chisa mbele kunena kuti boma ilili ndi lakatangale kuposa boma lililonse lomwe lalamulirapo dziko lino. Kodi chikuvuta ndi chani? Nanga izizi zikutanthauza chani ku bomali kuti anthu omwe iyeyu mtsogoleri wathuyu Achakwera anawakhulupirira powasankha kuti amuthandize kukwanitsa masomphenya ake, nkumapezeka kuti akungogwidwa akuchita zakatangale. Awawa ndi mafunso omwe Malawi ambiri tili nawo pakadali pano, ndipo akusowa mayankho ake. Katswiri wina pa nkhani za ulamuliro wabwino anayankhula posachedwapa kunena kuti ngakhale akuyamikira a President Achakwera kamba kuchotsa madeya omwe akusokoneza ulamuliro wawo, iyeyu akuti mwinanso vuto lalikulu ndipo osankha anthuwa kuti amasankhidwa bwanji, kuti samasankhidwa bwinobwino poyambirira. Muzaka ziwiri zokha anthu osatirawa achotsedwa kapena kusiya kupatsidwa ntchito kamba kuganizidwa kuti akukhuzidwa ndi katangale mdziko muno. Munthu woyamba ndi ASaulos Chilima. Ripoti lochoka ku nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB linatchula kuchiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti anatengapo gawo mpakatangale yemwe mkulu wina wochita malonda Lazarus Chakwera amatsogolera. Kotero mtsogoleri wa dziko linoyu Lazarus Chakwera atalandira ripotilo mwezi wa June analengeza kuti wasiya kupereka ntchito kwa ASaulos Chilima kamba kakuti akuwaganizira kuti akukhuzidwa ndi zakatangale wa Lazarus Chakwera. Munthu wachiwiri ndi wachitatu ndi a Robin Lowe ndi amadaliswa kambauwa werema. Awiriwa anali nduna ndi wachiwiri wake kununa wa zaulimi, ndipo a President Achakwera awachotsa posachedwapa kamba kosokoneza ndalama zokwana 750 million kwacha pomwe anakagula fertilizer wa njira ya zipangizo zosika mtengo ya Affordable Inputs Program AIP ku butcher ina ku Mangalande m'malo mokagula kopanga fertilizayo. Ngakhale unduna wa zaulimi umanena kuti ndalama yomwe anataya ndi yokwana 750 million kwacha. Malipoti ena amanena kuti ndalamayi ndi yokwana 30 billion kwacha. Pali malipoti ena omwe amanenanso kuti a Robin Lowe ndi mlamu wa Lazarus Chakwera, ndipo ndi chifukwa chake mtsogoleriyu amakanika kuchitapo kanthu mwachangu nkhaniyi itaphulika. Mu chaka cha 2019 pa nthawi yomwe a President Achakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party MCP anakasuma ku bwalo la milandu posagwirizana ndi zotsatira za masankho amchaka chimenecho, omwe anapambana pa nthawiyo ndi apita muthalika a Robin Lowe anagwirizira kukhala mtsogoleri wa zipani zosusa boma mu nyumba ya malamulo, popeza a President Achakwera ankakana pochitira kuti akatero ndi kuti avomera kupambana kwa apita muthalika. Munthu wina wachifolo ndi a Newton Kambala. Awawa anamangidwa limodzi ndi mlangizi wa Achakwera a Chris Chaimabanda kamba kuoganizira kuti analowerapo pakagulidwa ka mafuta oyendera kunja kwa dziko lino. A Newton Kambala ndi membala wachipani cha UTM chomwe analowa atathetsa chawo cha United Transformation Party UTP, ndipo anali mmodzi mwa nduna zochoka ku chipanichi mu boma la mgwirizano wa Tonse. Pamene a Newton Kambala ankachotsedwa anali nduna yoona za mafuta
ndipo pakadali pano iwowa amanenesa kuti anachotsedwa undunawo kamba kodedwa ndi anthu ena ochoka ku chipani cha MCP. Izizi amakambiranso kamba kakuti mpaka pano bwalo la milandu silinawayitanise iwowa kuti akapitirize kuyankha milandu yawo ku mabwalowa. Munthu wina wachi namba 5 ndi Martin Tom. Mkuluyu ndi mbusa wa mpingo wa Assemblies of God womwe President Chakwera anali mtsogoleri wake asanayambe ndale. Malingana ndi ASaulos Chilima, iyeyu ndiye mwathandizira kuti zipani za UTM ndi MCP zilowe mu mgwirizano pa masankho mchaka cha 2020. Nkupanga mgwirizano wa Tonse, uyuyu anali mlangizi wa President Chakwera pa ntchito zina ndipo anachotsedwa pa udindo pomuganiza kuti anazimbisa bili ina ya ngongole nkupita nayo ku nyumba ya malamulo kuti aphungwa ku nyumbayi ayikambirane. Pamapeto pake akatelo amati zikatheka kuyikambirana biloyo ndiye kuti iyeyu adzalandira komishoni kuchoka kwa anthu ena mu boma omwe adzapindule kamba kakuti boma lawo langongola ndalama zina kuchoka kunja kwa dziko lino. Pakadali pano Martin Tom asumira bomali kuti liwapase chipepeso cha ndalama zokwana 1.6 billion kwacha kamba kowamanga ndi kuwayipisira mbiri. Munthu wina wachi namba 6 ndi Akeze Msukwa. Mkuluyu ndi phungu wa dera lina mboma la Chitipa ndipo pa nthawi yomwe ankachotsedwa ntchito anali nduna yoona za malo ndi chitukuko cha m'matawuni mdziko muno. Iyeyu anamangidwa kamba komuganizira kuti amachita zakatangale ndi mkulu uja Lazarus Chakwera komwe anapasidwa ndalama zokwana 23 million kwacha pamodzi ndi galimoto ya mtundu wa Mercedes Benz ndi kuti akatelo athandizire Lazarus Chakwera kupeza malo ena mu mzinda wa Lilongwe. Mlandu wake pakadali pano sunalowa ku bwalo la milandu kamba kakuti office ya Director of Public Prosecution DPP yomwe usogolera wake ndi Steve Kayoni akhala kukana kupereka chilolezo ku nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB yomwe imafuna kupita ku bwalo la milandu ndi nkhani yake. Iyeyu anamangidwa limodzi ndi mnyamata wa Chakwera yemwe dzina lake ndi Ashok Neya. Pali mphekesera zina zomwe zimamveka kuti Akayoni amakaniza kupereka chilolezo kuti Msukwa ayambe kuwazenga mlandu kamba kakuti ndi malume awo. Munthu wina wachi namba 7 ndi George Kainja. Uyuyu anali mkulu wa polisi ndipo anasankhidwa ndi boma la President Chakwera kumachita kuti boma la DPP linamuyika pa mndandanda wotumizidwa mdziko la Zimbabwe kuti akakhale mmodzi mwa ogwira ntchito ku ofesi ya kazembe kumeneko. Iyeyu anamangidwa pomuganizira kuti analandira ndalama zokwana 8 million kwacha pamodzi ndi galimoto ya Toyota Prado TX kuchoka kwa Lazarus Chakwera ndi cholinga chakuti awathandizire kupasidwa ntchito yogulitsa zakudya za polisi ku boma zomwe mazipereka modula kwambiri. Ndipo pakadali pano Akainja akupempha bwalo la milandu kuti lithetse mlandu wawo popeza nthambi ya ACB yomwe inawamanga iwowa inagwiritsa ntchito umboni wochoka mdziko la UK omwe kwa iwowa akuti unatengedwa mosasata malamulo. Munthu wina wachi namba 9 ndi Aken Kandodo. Mkuluyu ndi wochoka ku banja la mtsogoleri woyamba wa dziko lino Hastings Kamuzubanda komanso amayang'anira chomwe chonse chakamuzo monga Times Group, Dzuka Girls, Dzuka Publication, Kamuzu Academy ndi zina zambiri. Iyeyu anali nduna yoona za ntchito mu nduna zoyambirira zomwe President Chakwera anazisankha atapambana kumene masankho awo. Mlongo wace ndi Akhumbize Kandodo Chiponda ndipo ndi nduna ya zaumoyo. Iyeyu anachotsedwa kamba kuganizidwa kuti anasokoneza ndalama za COVID-19 ku nduna wake zomwe pano iyeyu amati anazibweza. Kodi zimenezi zikutanthauzanji kuti President Chakwera akungokhalira kuchosa pa maudindo anthu omwe iyeyu mwini ngati mtsogoleri wa dziko lino
anawakhulupirira poyamba kamba koganizidwa kuti akuchita zakatangale. A Boniface Dulani womwe ndi katswiri wa ndale kuchoka ku sukulu ya ukachenjedwe ya University of Malawi anati zomwe zikuchitikazi zikuyenera zisegule maso anthu mdziko muno kunena kuti anthu omwe amasankhidwa pa maudindo a ndalewa adziwunikidwa. Kwa iwo akuti ngati anthuwa akanakhala kuti anawunikidwa mwina bwezi zinthu zina ngati izizi zomwe angukhalira kuchotsana kamba kakatangale zitachepa, poti anthu osankhidwawo bwezi ali opanda katangale. Adulani anapitirira kunena kuti amakhulupirira kuti munthu sayamba kukhala wachinyengo ndi katangale kamba kakuti amusankha kukhala nduna kapena kukhala mlangizi wa mtsogoleri wa dziko, koma zimakhala kuti khalidwe lake lakatangaleli ndi lakalekale ndipo linakhazikika mwa iyeyu. Akanati anthuwa aziwunikidwa bwezi owunikawo akupeza zokayikitsa zonse kuchoka komwe iwowa agwira mntchito kwina. Iwowa anatinso zimenezi zikupangisanso anthu kuganiza kuti osankhayo naye ndi wakatangale, ndipo anthuwa amasankhidwa ndi cholinga chakuti azimugwirira ntchito yakatangaleyo. Komabe Adulani anati pali chikhulupiriro ndi utsogoleri wa President Chakwerawo ponena kuti ukumatha kuchotsa anthu pa ntchito amene akuona kuti walakwira malamulo a dziko lino. Iwo akuti mautsogoleri m'mbuyomu ngakhale anthu atadandaula bwanji kuti nduna zikukhuzidwa ndi katangale sizimachotsedwa, koma panopa zikuchitika chomwe akuti ndi chinthu chabwino kwambiri. Naye mlembi wa bungwe la akatswiri woyankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno la Political Scientist Association of Malawi amakhumbo mu ndale anati zomwe zikuchitikazi zomangochotsa anthu omwe yekha ngati mtsogoleri wa dziko anawasankha zikusonyeza kuti anthuwa akamawasankha sipamachitika kauniuni aliyense kuti adziwe ngati ndi okuba kapena ayi. Naye anatinso ndi zabwino popeza kuwachosako kuonesa kuti akudziwa kuti ichi ndi choyipa ndipo ichi ndi chabwino. Komatu chokhumudwitsa kwa mkuluyo ndi chakuti Lazarus Chakwera akumachedwa kuchotsa anthu ntchito, ndipo akumatero anthu ambiri mdziko muno akayamba kukuwakuwa zomwe zikuonesa kuti kupanda kuwakuwako sibweza anthu wakuchotsedwa ntchito zawo. Iwowa pamodzi ndi Adulani anati ndikubwino kuti anthu akasankhidwa kukhala mnduna kapena mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino adziwunikidwa popeza zinthu zamanyazi zikuchitika panopazi.